La gente de abajo, la banda adelante. Señores, la banda va a estar acá, ¿ya?